thi̱n ɛ jɛn kui̱ ɛ te mal thi̱n, kui̱ ɛ te Kiir thi̱n thilɛ mal. Wä kɛn mi yär kɛn jɛ, wä Riɛk Macar kɛ mi rial jɛ kä. Wee kɛ mi yär kɛn ɛ, wä Riɛk Macar kɛ mi rial jɛ kä. Thilɛ mi di rial kä kui̱ kɛɛl, kä wa mi yär kɛ jɛ kui̱ kɛɛl. Ɛ jɛn cɛ ŋua̱a̱ŋ cuɔ rɔ ben thuɔ̱ny piny jiɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë canɛ ŋa̱c. Mal ɛmɔ, ɛ jɛn mal ɛ thil mi la cualɛ ɣöö ba dee jɛ dan dee, thilɛ dee mi dee mi ŋi̱eec kɛ run da̱ŋ, run dee kɔn. Dee, nɛy dee ŋi̱eec kɛ run dee ca ŋi̱i̱c Nuääri tëë te kä IO, ka̱n kɛ, ka̱n ɛmɛ nɛn that. Ɛ cäŋ ni ɛn kuli arbiya, ci na te thi̱n kɛ run ɛ tɔ. A la wä go̱o̱r ɔ bakɛ wɛth, bakɛ wɛth bikɛ cuuc, bi tha̱a̱ŋkiɛn te juey, bi tha̱a̱ŋkiɛn gaak, bi tha̱a̱ŋkiɛn wä ciëënikiɛn, bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ thiay, bi tha̱a̱ŋkiɛn, bi ram ɛ ŋɛɛny kɛ mi go̱o̱rɛ. Dɔl ka̱a̱ŋ walɛ, ji̱n a thi̱n. Waliɛr. A jɛn ëë dan ëë lɛl kɛn ɛmɔ. Cua bɛ lo̱k bä muɔc kɛ mäc mëë ca lɛ bä kärɛ yukɛ kɛni. Ka̱n thilɛ dee, thilɛ nɛy dee amär kärɛ yukɛ kɛni ni wal, bol in ni wal ɛ sijun wal ɛ wal ɛ wal ɛ ŋu ka̱n ɛmɛ kärɛ yukɛ kɛn, kɛ jɛn. Thilɛ jɛ. Nɔtɔ kɛn dee kɔn dee yɛr mal. Ma ci mal ku jiɛɛk ɔ, ci ko̱ri ku ben te thi̱n, la gua̱a̱k a i̱ kua̱a̱ mak kɛ ba dua̱ny ma canɛ ŋa̱c kɔn diaal. Thilɛ mi kui̱ kɔn ɛ gaar kɔn wäri. Thilɛ ŋa̱c tëë mi kui̱ kɔn ɛ. Ŋa̱c kɔn kɛ kɛn diaal. Ɛn täämɛ, ci kɔn rɔ lɛ bä loc la kɔn wut jäŋä. Canɛ lɛ bä loc la ja̱ŋ. Täämɛ nuäär puɔ̱nydɛ jɛ ci rɔ lɛ bä loc la wut jäŋä ɛn täämɛ. Mɛ te kɔn ruac ɛn täämɛ, mɛ te kɔn ruac ɛn täämɛ. Ɛ wut nuäär ɛn täämɛ ci la wut jäŋä ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn kui̱c ɣöö ca kɛ ɣöö wiaa nak ɛ rɔɔdun. Kɛn nɔŋ jiökɛ ni kɛ nɛnɛ i̱ wiaa la̱t ɛ mal dhɔrun. Kui̱c kɛn ɛ jiökɛ ni kɛ wiaa da̱k ɛ dhɔrun. Ɛn täämɛ mi ci kɔn ɛ kun nɛn ɛn täämɛ. Bi ram ɛ kua̱r bä dhɔriɛn. Bɛ naap ɛ jiök in tëëk ɛ mal. Ɛ mal ɛ dee mɛ tekä kɔn kärɔ̱dan ɛ thilɛ jɛ kä wut jäŋ ɛmɔ. Ɛ mal ɛ mith kɔn te kɔn ɛ mal kamdan kärɔ̱ kɔn wäri. Mi go̱o̱ri ɣöö dee tekɛ mal yɛn ɛ ŋak. Tëëkɛ ram mi tekɛ mal kɛnɛ ŋak. Ciɛ kɛ mi kukɛ la ben ɛ wä go̱o̱r ɣöö banɛ tekɛ mal. Dee ben te ni nuäär kɛnɛ mal kɛnɛ nuäär. Kä wut jäŋ ɛmɛ nɛ kɔn cɛ kulɛ wäni. Ala ɣöö nɔmɔ cɛ cuun rɛydan ɛn täämɛ canɛ jɛ nɛn, canɛ jɛ nɛn ɛ kɔn diaal ɛ täämɛ ɛn thil ram mi ken nɛn. Ɛ riɛk ɛmɔ cuarɛ bi wä dɔ̱ŋ ɛ dhɔr kɛɛl ɛ. A lar ɛ yɛ. Cuarɛ bi wä ɛ dhɔr kɛɛl. Cuarɛ bi wä dɔ̱ŋ ɛ rɛy lɔɔk ɛmɛ nɛn yɛn ɛ min lueel gua̱a̱mɔ. Ɛ jɛn i̱ cia tuŋ ni ku bi thuŋ nɛɛrɛ ji̱ käny gua̱a̱mɛ cɛ ku thuŋ cuŋ kä mi cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Ciɛ min daan rɛy ji̱ käny kɛɛliw, ɛn min daan bɛ rɛy ji̱ käny kɛɛliw bɛ cuarɛ wee ɛ min wi̱c jɛn lɔŋ i̱ cuk kɛnɛ ŋa̱t i̱ ma pi a rɛy ji̱ käny kɛɛliw min daan. Ɛn täämɛ bɛ tuɔɔk kä Bentiu, kä bɛ tuɔɔk kä Pangak, kä Great Pangak. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti te Kiir ti, canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca kɛ jiök ɛn ɣöö ti ti bia wä la̱t ɛ yɛn dhɔrun. Canɛ liŋ wäl nyääk cɛ lar ɛ ɣöö ca nɛ jiök bia rɔ kuɔn nɛ kärɔɔdun. Yɛ Lɔw. Ɛ dɛmɛ kɔn wäri. Mala kɔn nyieny ɛ ja̱ŋ ni run diaal. Banɛ winy bɛ wä duuth la nyieny kɔn kärɔ. Ɛn nɔmɔ gari. Canɛ rɔ dee thiec ɛ gɔaa thi̱n ɛ puc mala kɔn a tuuk kɛ wut ja̱ŋ ɛ ko̱r. Banɛ tuun kɛ wut jäŋä pa̱ny ŋäc kɔn ɛ nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ. I̱ yɔ bɛ wä duth kamdan, bɛ wä luny kä kɔn la wä nyieny kɔn kärɔ. Ɛ lɛ ŋun ɔmɔ jɛn. Ɛ dɔ̱r kä kɔn kula pɛl ɛ pɛl kɛ wut jäŋä. Mi lenyɛ kɔn kɛ pɛl. Kiɛ derɛ kula ɣöö kɔn kɛ kɔn ɛ ti la kui̱ny mi jiääk mi ca lät kä kɔn. Mëë dan ëë ca nyanyɛ tuur. Mëë ca kɛ wä däk kä bil pa̱a̱m. Nɛy dee nyiëëk kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ nyuɔn ma̱nyɛ mɛ jɛn ɛ la na ben ɛ nuŋ mɛ cakɛli ɛ jɛn ɛ la lar ɛ wä bä poor nɛn ni kɛ poor jiök. Ɛ nyuɔn ba̱ny puɔ̱nydɛ. I̱ tiɛ gaar pi̱i̱ ji̱ bi ca naŋ wi̱i̱ lɔal i̱ poor puɔ̱t rɛy Gaa-jaak. Datdɛ jɛ bä waŋ, datdɛ cieny ɛ ja̱a̱n nɔmɔ kɛɛliw bä waŋ ɛ bɛ thil. Ɛmäni ɛn wi̱i̱ dee kɔn dee la ben ɛ dua̱c kɛ mac ɛ jɛ nyuɔɔn. Ɛ wun wäärä min la dhɔriɛn ɛ däk. Ku la ɣöö ci la thil nhökdan kɛ ciëëndan ɣän. Kiɛ dee raa ɣöö kɔn kɛ kɔn ɛ dit la ti la wa̱a̱ cuac kɛ raan bɛ kɔn cuec ɣöö wä läni mi jiääk. Nɔ mɛnɛ jɛ car kɔn diaal, mɛnɛ jɛ car kɔn diaal gar ko yɛn mäni yɛn ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ ci yɛn wuni tɛmɛ. Ci yɛn wuni. Nɛmɛ cɛ rɔ luɔc ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ cɛ wä, cɛ rɔ ben, cɛ ben kɛ dämɛ ni bäär ɛlɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋkun kui̱c kɛnɛ. Nɛmɛ cɛ ben kɛ dämɛ ni bäär ŋotdɛ wëë kɛ wä, ŋotdɛ nyɔk rɔɔdɛ, ŋotdɛ nyiök rɔɔdɛ. Ala ɣöö wut jiäŋ gari. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ puc linyɛ kɔn kɛ pɛl inu. Ala pɛl mi la wara mi pɛl pɛl. Jɛn linyɛ kɔn kɛ pɛl. Ma derɛ jiɛ jiök mɔ wer. Wee nyieni yɛn ci mɔɔri. Cin puɔ̱ni la ca̱ru tëë wi̱nith. Puɔ̱nydɛ wut ɛ cɔal i̱ Salva Kiir ya lo̱k ɛ ciɛ manikiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ diaal ji̱ Awil, mäni ji̱ Wecdiɛn bä, mäni ji̱ Warap, mäni ji̱ Rombek, mäni ji̱ Tony. Tony ca lo̱k ɛ kɛn. Kä ciɛn yɛn ɛ nɛn ɛ te ram i̱ nyieny. Kän kɛn ɛ luɔc kamnikiɛn ɛ tɛmɛ. Kän kɛn ɛ luɔc kamnikiɛn ɛ tɛmɛ. I̱ mec ɛ Kiir jiääk ɔ. I̱ kɔn i̱ banɛ ku nyieny kä rɔ kɛ ɣöö lo̱k ɛ Kiir. Thil ram mi ci ko̱r i̱ tɛɛr ɛ tɛmɛ kɛ ɣöö lo̱k ɛ Kiir mi nyieny kɛ nɛn i̱ kɔ̱kiɛn i̱ kɛ dɛŋ kat i̱ kɔ̱kiɛn i̱. Ala cäŋ ni ji̱ Awil kɔn ci gaak alɔ̱ŋ kɛ gaak dan ken yɛn nɛn tëë ko̱r mi ca tɛɛr. Ji̱ Tony bä, ala ji̱ Tony cikɛ gaak bä, ji̱ Tony cikɛ gaak ci la ɣöö kɛn ni ɛ Kiir cɛ dee ben dhɔriɛn. Kä thil ram mi yɔ̱ɔ̱n mac kɛ ram mi. Thil ram mi nyieny kɛ nɛ mi ram mi nhɔk ɛ Kiir. Ala ɣöö tëë nɛy ti nhɔk Kiir kɛ nɛy ti lo̱k Kiir kä cikɛ nyieny. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa dee tɔŋdu. Welcome. Bidiɛn, bidiɛn wal. Tëëkɛ nɛy ti nhɔk Kiir kɛ nɛy ti lo̱k Kiir ka rɛy ja̱a̱n kä cikɛ nyieny. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö ɛn ɣöö lo̱k Kiir. Ciɛ jɛ dee bia näk rɔ yɛn ɛ dämuɔɔr. Cikɛ ɣöö nhɔk ɛ Kiir. Ji̱n dee mi ci raan ku näk ɣöö lo̱k Riɛk Macar. Ikɛ ɣöö ram mɛ raan Riɛk Macar. Näk ni Riɛk Macar wal näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri diɛ. Bi kua ji̱ thiec ɣöö ram mɛ näk kɛ ciö Riɛk Macar. Ɛ jɛ Riɛk Macar näk mɔ kiɛ näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri diɛ. Ci dee iŋuän mi ci näk ni Riɛk Macar ni derɛ cu gɔaa. Ɛn ɣöö bi wä nak ram mɛ kɛ ɣöö nhɔk Riɛk Macar. Tëë mi ci lat ɛn ɔmɔ. Ci na rɔ kɔn näk ɛnɔnɔ kɛ jɛ bä. Kä thil mi cua ben jek thi̱n. Ci na rɔ näk näk ti nyin ŋuan kɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ca rɔ näk kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ bä. Duŋ ciɛ yio̱w päl, duŋ ciɛ yio̱w päl ta̱a̱dɛ. Ram mi nhɔk Riɛk Macar, ji̱n ram mi lo̱k Riɛk Macar, ci cu tekɛ ta̱a̱du. Dee ram mi tekɛ ta̱a̱dɛ, dee ram mi lät kɛ la̱t, dee ram mi lät kɛ la̱t. Gat cäŋ kɛl bä, dee wä thuɔ̱k ɛn ɛmɔ, lo̱k ram mi kɛ lo̱k ram mi dee wä thuɔ̱k. Dee ram wä loc ciɛ ŋä. Ala wut jäŋä mi cia jɛ tit yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛ yɛ thuk. Bɛ yɛ thuk ɛ rɔɔdun. Ala nɛ mɛ cɛ tuɔɔk kä jala mëëdan. Jala mëëdan la jiök raan i̱ te dhol kuɔth. I̱ te dhol kuɔth ɛmɔ. Cɛ na thuk. Dhol kuɔth ram mi gɔaa ɛ ɣöö ŋak ɛ gɔaa i̱ ji̱ ram mi gɔaa ni ji̱n, ɛ jɛn ji̱ ram mi gɔaa ni ji̱n. Kɛnɛ kɔn ɛ ti ti bi cieŋ bädäk ti kɛ ɣöö nhɔk kɛn Kiir. Thil mi ci kɛn ɛ la̱t. Ɛn mi lät kɛnɛ kɛɛliw a kathara. Kä bi kɛnɛ ɣɔ̱ŋ a cäŋ kɛɛliw kɛ rɔ̱ bämbɛl ɛn tɛ̱ ci kɛ rɔ̱diɛn kɔn näk ɛ näk ɛmɛ mëëdan kɛ tɛ̱ ca rɔ̱ bämbɛl. Niɛm a bo̱r naan yɛ lan ni kɛ lɛpdɛ kɛn kɔn ɛn ɛn dee wec mëëdan. Bɛ däk bä kä bɛ rɔɔdɛ ŋot bɛl rɔɔdɛ. Bɛ däk, bɛ däk ɛn täämɛ kä bɛ ŋot bä bɛ rɔɔdɛ bɛl. Kɔn te näk ɛ cikɛ ja̱a̱ŋ näk ɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ala kɔn dee kɔn a nyieny kɛ duŋ wut jäŋä ala ba kɔn ku ben a wä. I̱ biarä näk ni yɛn i̱ dee muɔɔr. I̱ kɛ ɣöö ɣɔrɛ wut mi jɔa Salva Kiir mi kɔn thuk näk. Gaan ni ji̱n ŋi̱ci ŋɔak a puc ji̱n ram mɔ. Ŋi̱ci ŋɔak a la thuɔk ji̱n. Kä dee näk kɛ jiök tëë näk kɛ mëëdan 2013 rɛy wec tëë linyɛ rɛy wec ɛn kɛ jiök cikɛ cië mandan kɔn diaal ɛnu. Kɛ cië mandan kɔn diaal kɛ tëë näk kɛ 2013. Thilɛ ram a ken näk, thilɛ dhɔr a ken näk raan kä kɔn diaal a Kiir puɔ̱nydɛ. Dee kɔn kuɔk Kiir mi, Kiir mi ci kɔn thuk näk dee kuɔk kɔn ɛ gaat kɔn. Kiir mi lo̱k kɔn ɛ kɔn ɣɔr ci kɔn ɛ go̱r ɛn Kiir. Dee kuɔk kɔn ɛ gaat kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cakɛ wä moc i̱ yio̱w. Ala riɛk ɛmɔ bɛ bɛ dho̱ri kɔn diaal. Ciɛ wä bɛ pek dhɔr kɛl, ciɛ rɛy lɔɔkä bɛ pek thi̱n kä ciɛ wi̱nith kɛnɛ wi̱nith ɛ kɔn diaal. Cuarɛ wä tëë dhɔr mi bi kään thi̱n. Kɛ wä ba ka jakä kɛ ŋa̱a̱ dhɔaar ɛmɔ ba kä jiök wiaa dhɔrun. Ba kä moc kɛ yio̱w ba kä jiök wiaa dhɔrun. Ba bikɛ ben cieŋ bikɛ rɔ̱diɛn wä jiäk cam jiɛc kiɛn, bikɛ rɔ̱diɛn wä jiäk cam jiɛc ti ruac kɛ kɛ ciɛ min nɛn kɔn lo̱o̱l a tëë ni kɛ naat ti kuuk tëë nɛy ti kuuk. Ala kɔn wä rɛy wi̱dan ku yic. Canɛ ku kui̱ni mi lɛɛl kɔnɛ. Canɛ päli jɛ ruëëc wä ya kɔn näk, ca kɔn näk ɛ jiäk rɛy wä canɛ päli jɛ ruëëc. Cikɛ kɔn diaal kɛnɛ kɔn ku cieŋ la ben nɔŋ ko̱r. Ci kɛn ɛ pa̱r wec ɛ ɣöö Kiir cɛ kɔn liny, cɛ na liny rɛy wec. Liny ni wun ya nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ nɛn yɛ näk ni, thilɛ ja̱a̱ŋ ya näk, thilɛ tɛ̈ɛ̈dɛ ca näk, thilɛ mur, thilɛ ji̱ ku jup ya näk ni nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn kan. Kɛ 2013. Ca bä la̱r kɔn nɛ näk a nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn rɛy wec. Canɛ jɛ liŋ, canɛ jɛ liŋ ji̱ dhan, canɛ la̱r kɔn, mëë liɛny kɛ kɔn rɛy wec, ca la̱r kɔn. Kanɛ ni lat män täämɛ. Mëë liɛny kɛ na rɛy wec nakä ni do̱r kɛɛl kärɔadɛ dhɔr kɛɛl kärɔ mi cɔal i̱ Nuäär jɛn liɛny kɛ rɛy wec ɔ. Ka̱n ni lat Nuäär te bi luɔtdɛ. Kä na di ruɔ̱n jal a gäär gäär ti tëëkɛ Kiir mi ba kuany banɛ Kiir yurikä. Kiir ëë ci kɔn näk Kiir kɛ jiök rɛy wec ci banɛ jɛ yurikä. Mi nhɔakä kärɔadɛ ɣöö Kiir cɛ tɛɛ juey. Ɣöö ci Nuääri jɛ cɔl cɛ tɛɛ juey li̱w ɛ jɛn nhɔakä kärɔa. Kɛ ɣöö Kiir bɛ li̱w, bɛ li̱w, ci wut bi tëk. Kiir naan liɛŋɛ ni gɔaa ci wut mi dee mi tëk. Jɛn ci li̱w already kɛ ɣöö ram mi ci jɔwdɛ dhal, ci puɔ̱nydɛ jɛ dhal, ci nyinkɛ diaal dhal lɛy ni cowkɛ ci ram mi ŋot kɛ tëk. A kɔn min ɛ ca̱r thi̱n kɔn wäni kɔn diaal ni nɛmɛ. Mi ci wut jäŋä jɛ ɣöö kɔnɛ wut jäŋä jɛ kulɛ tɔ̱ɔ̱c wi̱ni mi ala ɣöö lɛt in lɛt kɛ. Cɛ cam jiɛc kɔn kulɛ jiök wiaa da̱k kɛ dhɔrun, wiaa na̱k kɛ rɔ̱ yɛn Nuääri. Ciɛ jɛ ruac yɛ jɛ lat ɣöö Nuääri bakɛ yuɔth piny. Ciɛ ruac yɛ lat ɣöö Nuääri ba dee diɛn yuɔth piny. Yɛn iŋa bi yɛ yuɔth piny, ciɛ kɔn kä rɔ banɛ yɛ yuɔth piny ɣöö banɛ rɔ näk. Ɛ lar ma bo̱o̱th dhɔl ɛn ɛ jiök ɛ lɔw ti ciek ɛ jɛ i̱ wiaa kä dɔk. I̱ kɛ ɣöö ay ɣöö ɛ duun dɔk. Ciɛ kui̱ ŋɔaani ram mi kui̱ ŋɔak kä ca yɛ bi lany pool kɛ ɣöö bi dhɔrun kulɛ wä dɛk. Ci bi ce̱tkɛ jak kɔk kä ca̱r kɛn jak kɔk kä rɔl. Yɛn bia ce̱tkɛ jak kɔk kä ca̱r mɔ ɣɔk gɔaa bi nɛ yɛ kuet ce̱tkɛ kurni. Gar bi nɛ yɛ kuet ce̱tkɛ kurni. Yɛn wuni ti. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ ŋa̱c bia ruac nhiamda. Banɛ ruac i̱ di dhal ɛ community ka̱n ɛ ŋa̱c. Banɛ jɛ lat i̱ di dhal ɛ ruac. Mi ci ɣɔw ku gɔaa ka̱n ɛ ŋa̱c ruac ɛ banɛ lat jɛ. Riet bi nɛ a lɛr yɛ riet mi bä lɛ thu. Riet mi bä lɛ thu. Nhiamdun ɛ tɛny inɛ. Cɛ ruɔt ɛmɛ riet ɛ ba lar ɛ yɛ riet mi bä lɛ thu. Nhiamdun ɛ guic ɛ tɛny inɛ kä ba lar ji̱ jiäk. Rɛy community Nuääri. Ca kɔn la̱r Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ. Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ ya la̱r kä Katum. Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ Puɔt Wiɛw a jɛn ɛ näk Abdalla Cuɔl. Mɛ cɛ ku ben ɛmɛ cɛ ku bä tɛ̈ riɛk dɔ bä ka thiali jɛ la ben kɔɔr cɛ la ben kä jɛ la bä. Mɛ tëëkɛ gua̱a̱th mi ji̱ Pangak diaal rɔ̱diɛn la wä dol thi̱n ɛ mi̱th a tëëkɛ kuän mi ca tëëkɛ gua̱a̱th in a rɔ cɔl thi̱n. Mɛ cɛ ben ɛ Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ ɔ. Ca cɔl bä cɛ ben gua̱a̱th ku na mi̱th. Cuɔ na tet kiɛn ku lak. Gua̱a̱th ku lɛ wä lak a tet kɛ ca ben thiec ɛ wut ɛ ɣal cuɔɔr wɛ an duɔ̱ɔ̱r. Cɛ rɛ Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ ɛ. Kä bi ci ben ɛ. Cuɔl Liaŋ jani. Rɛy nɛɛni diaal. Ko jɛn ɛ näk Cuɔl Liaŋ kä tëë kä SPLA kä ca SPLA lɛ bä ba̱ny piny. Cuɔl ɛ ɣä ben kɔɔr la ɣä päl SPLA lɛ ben kä Jalap. Ca ben thiec ɛ wut ɛ yɔal Cuɔl wɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ ci ben ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn. Abdalla Cuɔl ciɛ ba̱nyni ciɛ nööŋ. Rɛy ji̱ Pangak diaal. Cuɔ päli ɛ lak teni mi naan yuɔ ka̱n kɛɛdɛ mi rɔmɔ jɛ cuɔ jiɛɛni jɛ rɛy nath. Kɛn tɔ̱tɔ̱ wuni banɛ rɔ thiec kɛn walɛ Kuoth ja thi̱n. Banɛ rɔ thiec kɛn walɛ rɛy community ɛ ba raan rɔ thiec kɛ ŋakɛ mɔ ji̱n di̱i̱n ɛmɛ lɛl inɛ rɛy community ɛmɛ. Mëëdan ëë ci lɛl lɛ ŋu. Nuääri lɛ kɛn ruac inɔ mëëdan. Nuääri jɛ ruacdiɛn ni mëëdan ɛ lɛ kɛ raan ɛ thiec rɛy nath. Nhiam naath rɛy ruac ɛn ɣöö nɛy ci lɛl jɛ nɛn. Gat gua̱a̱r bi ni yɛ thiecni walɛ. Thil mi la bäkɛ pek. Thil mi la bäkɛ pek. Nuɔ̱ɔ̱ri ti can ni thil luɔt ti bia kɛ läŋ ni walɛ, bia kɛ läŋ ni walɛ. Bi raan läŋ ni walɛ nhiamdiɛn. Kui̱ yɛn kɛ dhɔl kɛ dhɔl alam bia kɛ läŋ ni walɛ. Mɛn ɔ diɛn dee la̱r ji̱ Bentiɛw. Yɛn ji̱ Bentiɛw, ɛ wi̱cdun ca rɔɔth ɛ Ŋuɛn Miny Tui̱i̱l. Ŋuɛn Miny Tui̱i̱l ɛ wut raan Kiɛɛr. Länä ni Tuɛth Kiɛɛr. Yɛn pa̱nykun guecɛ ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ɛn nɛy Tuɛth Kiɛɛr ɛn raan ɛ lätdɛ. A cɛ bi bɛ la̱t kɛ pa̱nykun. A luɔr ɛ cia luɔr jɛ, a luɔr mi di̱i̱t cä nɛn. La ɣöö cɛ rɔ jek a puc a ɣöö nhɔakä jɛ. Lakin niɛkɛ rɔɔdun. Niɛkɛ rɔɔdun. Niɛkɛ rɔ̱kɛ jɛ Ŋuɛn, kɛ ɣöö Ŋuɛn mëë ba jɛ luɔc jɔkɛ jɛ, ci wut mi dee luɔc kuäärä. Luɔc kɛ jɛ kɛ reason. Cuarɛ bä wee, i̱ ca Ŋuɛn luɔc jɔk, i̱ ca Ŋuɛn luɔc jɔk, ca luc jɔk lɔɔrä wec gua̱a̱r. Luɔ̱k kɛ jɔk kɛ reason. Ɛn ram mi luɔ̱k kɛ jɔk, luɔ̱k kɛ jɔk kɛ reason. Mäni Kɔaŋ Col raan lɛ ca luɔ̱k jɔk kä ma ka luɔ̱k kɛ jɔk kɛ reason. Mäni Tut kɛ wee luɔ̱k kɛ jɔk bä, luɔ̱k kɛ jɔk kɛ, nɛ kɔn, nɛ luɔ̱k kɛ jɔk ni a luɔ̱k kɛ jɔk kɛ reason. Ɛn ram mi ca luɔ̱c jɔk, mɛn waŋdan pal piny kɛ mɔ luɔ̱c kɛ jɔk kɛ jɛ mɔ. Guecnɛ, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn duɔ̱ɔ̱r a dil guec. Mɛn jɛ dil guec mi luɔ̱c kɛ jɛ jɔk kɛ jɛ. Dil ni jɛ guec banɛ jɛ nɛn. Ko bɛ jɔɔc rɛy lätni kɛ, ɛ mëë luɔ̱c kɛ jɔk kɛ jɛ bɛ jɔɔc ni ɛ tɛmɛ. Bɛ jɔɔc ni ɛ tɛmɛ. Ɛn ɛmɔ go̱o̱r banɛ lät thi̱n ɛ Bum. Ɛ mɛn ɛ diɛn gat ɛ yɔal ɛ Dɛŋ Bum. Jɛ rɔl Dɛŋ Bum ca käp kä Gambɛl. Yɛn ji̱ a ɣöö diaal niɛk rɔɔdun. Niɛk rɔɔdun kä Gambɛl. Gambɛl ɛmɛ naan cuarɛ bi wee ɛ Gambɛl mi ɛ wal. Ca Gambɛl mi jiääk. Wec gua̱a̱r la yio̱w ci kɛn ɣɔw däk. Mi guic yɛn ɛ kɛ ti cual i̱ yio̱w ti. Kɛ la riɛk ɛ di̱t ni jɛn tɔ. Gambɛl ɛmɛ naan cä lɛl ŋuɔr la Gambɛl ɛmɛ gɔaa. Mi jäli thi̱n ji̱ ram mi tëë mi diiwɛ la rɔɔd wa nikɛ. Nuääri kɔn ɛ kɔn cikɛ ŋot ala nuääri. Nuääri cikɛ ŋot ala nuääri tëë kɔn. Nuääri tëë kɔn cikɛ thuk ɛ lia̱a̱ kɛn diaal. Ci duɔth ni nuääri ti kɔ̱kiɛni. Nuääri ti cuɔm cikɛ thuk ɛ lia̱a̱. Ti te thi̱n ɛ täämɛ kɛ ti kɔ̱kiɛni. Ala Nuäär in Tuɛth ci kɛn a protect. Nɛ dɛ kɛ Gambɛla ci kɛn Nuäär in Tuɛth protect. Yɛn nɛ dɛ kɔn dɛ tla raar ɔ raar di lam ni a jäli la wut. Mi jäli. Lam ni a jäli bä kɛ yio̱o̱ku. Ku ji̱n mi jäli kɛ yio̱o̱ku bä. La ŋäcni jɛ bä. Ba yi gaŋ a yio̱o̱ku. Ɛn dämɛ Ethiopia mɔ kɛnɛ wecɛ cualɛ Kenya. Kar cikɛ jiɛk, cikɛ wi̱i̱ di cuɔm. Kuɔ̱ŋ Gambɛla mɛ daan ɛ wec gaan nyɛ Kiɛɛr piny liɛw. Gambɛla mɛ daan ca wec gaan nyɛ Kiɛɛr. Cäŋ ni ɛn dee mum dee lar kä bɛ gaan nyɛ Kiɛɛr tɛmɛ. Ci kɛ rɔ loc gaan nyɛ rɛw. Tëë bi cɔl i̱ gaan nyɛ rɛw ti te kui̱c mi nee kä Kinyɛ. Gaan nyɛ rɛw. Ɛn ŋäc lɛ kɔn ka liŋ. Cɛ lɛ te gaan nyɛ Kiɛɛr kɔ̱kiɛni. Kɛ gaan nyɛ rɛw. Dɔ̱ŋ bɛ te gaan nyɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn bi rɔɔdɛn ni nyɔk. Kɛ lɛ raan a cäm ni kɛɛl kɛn a gurɛ ɛ ɣöö bikɛ a puɔ̱ny cäni. Dɛm Bum ya käp kä yɛn ji̱ IO niɛkɛ rɔɔdun. Niɛkɛ rɔɔdun kumɛ mi naan te ci ben ci kumɛ Ethiopia ɛ wal. Kumɛ Ethiopia ɛ wal ɛ kumɛ la tekɛ ŋuɔ̱t tekɛ ganun. Kumɛ ci pay ben thilɛ ganun. Buɔ̱ny mëëdan la lɛrɛ kɛ ŋuɔ̱t ti gɔw. Buɔ̱ny mëëdan ŋäc kɔn diaal kɔn ɛ ri cual inɛ ti la ŋäc buɔ̱ny ciɛ jɛn buɔ̱ny ɛ te thi̱n. A la̱rä yɛ mi ŋäc ji̱ kumɛ Ethiopia gɔaa. Ni mëë dämɛ Mengistu Haile Mariam thi̱n kɛ ɣän kuecä kua̱r ɛ ci kɔn ruëc gɛplɛ Mengistu, lakin cä Mengistu ŋa̱c ruecdɛ. Ruec mi gɔaa mi lɛy lɛy mi thil wathaakä. Amäni tëë ci lɛ bä mɛn jɔɔ Mengistu gɔwkɛ. Ala kumɛ te thi̱n ɛ täämɛ, mi te thi̱n ɛ täämɛ ciɛ kumɛ. Cä rɛ kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ko duŋ ɛ kumɛ cäŋ ni ɛ bär ca ti kɔn dee la̱t di. Näk ji̱ kɛ rɔ kɛ tak, nakä thɔr biɛli, nakä ŋuni, nakä na lɛl kɛ ŋu thil mi lɛl kumɛ jɛ. Dee yɛn ɛ guic namɔ ɛ kumɛ. Gan Nyɛrɛw, yeah. Lual Nyɛrɛw kɛnɛ Tɔm Nyɛrɛw, yes. Thank you. Thank you, Dijango. Gan Nyɛrɛw ati. Kɛnɛ Gan Nyɛkiɛr. Te kɔn kɛ Gan Nyɛrɛw kɛnɛ Gan Nyɛkiɛr. Lual Nyɛrɛw kɛ Tɔm Nyɛrɛw, Lol Nyɛkiɛr kɛnɛ Ruey Nyɛkiɛr. Kumɛ Ethiopia, wec gua̱a̱r ciɛ kumɛ dan. Niɛk rɔɔdun yɛn nɛy kɔn tin la jäl kɛɛrɛ Ethiopia. La wä mi jäl la wä rɔ aniki. Cä ŋot la wec mi tekɛ ŋuɔ̱t, ŋuɔ̱t kɛ thilɛ kɛ. Ci dee yɛn a yo̱ ŋa̱cni kä ɣöö nɛnɛ bär nyiethkɛ lät kɛn ti jiäk. Kä la raan wa luɔ̱nykɛ la wa ram mi ci raan näk ba wä luɔ̱ny rɛɛ thiec jɛ. Namɔ ni jɛn diri wä wec mɔ tekɛ constitution. Tekɛ ŋuɔ̱t ɛ wec mɔ. Bi raan näk, ba näk ram mi di̱i̱t, ba ram mi di̱i̱t näk raan kum mi di̱i̱t, ba wä lony ni jɛ. Kuɔ la wec ŋuɛ wec ɛmɔ. Ɛn wä rɛ wä ji̱ yo̱o̱ dual ca tet kɛn yo̱o̱ luac ji̱ kɛn tekɛ kä parliament. Parliament mi kuecä mi lɛl kɛn ithin. Ɛ parliament ɛ Gambɛla kuecä mi lat kɛ thin ithat. Parliament yɛn an yɛ ce̱t kɛ gua̱a̱ŋ ŋa̱r ɛ dhɔɔli kɛ ɣöö ka̱n ɛ ŋäc tëëkɛ mi lat kɛ thi̱n ɛn thil ŋuɔ̱t ti thi̱n ti kun a rɔɔdiɛn ɛ thiec kɛ kɛ. Ɛn ka̱n ɛ ŋa̱c Gambɛla naan tëëkɛ constitution. Ɛn kɛ wä kuɛ luɔt ɛ gɔaa jɛn lät ɛ cie wec mi thil constitution. Ɛn lɛ nɛn a nyuak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kuɔmä kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ni jɛ lɛt kɛ na ci na lɛt constitution nuŋ Ethiopia. I don't think so. Man mi gɔaa lɔ. Duŋ nɛ na constitution nuŋ Ethiopia ti kɔn cikɛ dee tuɔɔk rɛy wec. A wälɛ nuɔ̱ɔ̱ri dhadu kɛn tekɛ kɛ bɛlɛ ni kiɛn. Kuec min dee bärɛ kulɛ yakä jɛ kä dee riɛn ni kɛ kɛ bɛlɛ ni kun. Kä bär tekɛ kɛ bɛlɛ ni kiɛn. Ku yɛn wä nyuaŋ ni kililun, kililun kɛɛl yɛn diaal yɛn da̱a̱n dhieec diaal. Yɛn diaal yɛn da̱a̱n dhieec diaal, yɛn ji̱ wec da̱a̱n dhieec wec yɛn nyuaŋ ni kililun yɛn diaal la wä wec la ti ɛn state la nyuak jɛ nɛy diaal bi nɛy ti tekɛ ka̱n ni kiɛn. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa Nyanya Yul. Pastor. La wä nuɔ̱ɔ̱ri wuni ciɛ jɛ. La bɛ waŋdun. Thɛr ram mi cuɔ̱ɔ̱ŋ ran lat ji̱n, bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu lat ji̱n. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi ɛ lat ji̱n, thɛr ram yɛn bi ɛ lat. Kumɛ wurɛ cɔal i̱ Abiy ɛ kumɛ tekɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Ciɛ ta̱a̱ kumɛ ni Ethiopia tëë kɔn. Ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö yɛn ji̱ a ɣöö cuarɛ jɛ lɛ kath kath. Kä kui̱c ɛmɔ Wec inan a wec mi cä rɛydɛ kɛ a riɔk ɛ gaan nyɛ kiɛ. Gaan nyɛ kiɛ tekɛ hotel. Hotel yɛn dan lɛ na wa mi thi̱n bi kɛ ram mi moc kɛ yio̱w ŋu ŋu jɛn hotel nan däk kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɛ jɛ ɛn a kui̱c ɛmɔ yɛn niɛk rɔɔdun yɛn ji̱ a i̱ kɛ jal a jäl kɛ yɛ. A mɛn a diɛn ɛ mashakili kiɛ gagaŋ ni kam ni nath. Ɛ la kɔn, te kɔn thuk duëli. Te kɔn thuk duëli da̱ŋ warɛw. Kɔn wuɔri. Ɛ yɔn thuk duëli da̱ŋ warɛw ɛ tɔ̱ bä, bɛ lɛ wä tekɛ thuk duëli ti tiani. Ram mi dee lar mi ci community na rɛw te mi ci kɛn a guac. Lam na ja gueny ni kɛ. Lam na ja gueny ni kɛ kɔn nuɔri ti kɔŋ. Lam na biɛnɛ. Banɛ duɔp banɛ luekä. Banɛ go̱r. Banɛ kulɛ guic. Duɔr wi̱i̱di. Ran rɔɔdɛ ci wa involve thi̱n mi tëë kɛ thuk duëli da̱ŋ rɛw ti ci te mi ci kɛn rom. Nɛy da̱ŋ rɛw ti ci rom kɛ kui̱ thok duël. Ɛn ɣöö ku kɛn gaak kɛ thok duël yɛn kɛ thok duël mi. Lam na biɛnɛ kɔn nɛy ti kɔŋ. Cu rɔ yor thi̱n. Ku ɣöö di dhɔr ɛmɛ kɛ kɔn ji̱ dhɔaar kɛɛl kɔn diaal. Mi tëë nɛy ti ci gua̱c ba go̱o̱r kɛ ni ɣöö min cikɛ gua̱c ɛ leŋ. Ci wä jiɛɛn ji̱ raan ɛmɛ ji̱ raan thuɔk duëël mi bi rɔ wä yuɔth thi̱n. Mi wä na wä jiɛɛn bakɛ wä lueek ala nuääri. Kɛn bakɛ wä lueek ala nuääri. Ram mi wä jiɛɛn ci ɣän mi wä jiɛɛn kiɛ wä ran rɔ̱diɛn wä jiɛɛn bäkɛ wä lueek ala nuääri. Cu rɔ wä yuɔr thi̱n bi wä tekɛ mi bi wä ri̱t kam nɛɛni da̱ŋ rɛw ti gak dɔ̱ŋ gak kɛ thok duëël ɛmɛ kɛnɛ thok duëël ɛmɛ. Ci kɛn cu naŋ ala kamdiɛn. Cu rɔ lɔ wä yuɔr thi̱n ji̱ ram ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ ala ɣöö bi lɛ rɔ lɔ wä nyɔk in buɔɔr thi̱n. Nɔmɔ go̱rɔ banɛ rɔ lueek thi̱n. Kɔn diaal kɔn ji̱ dhɔaar kɛ thil ram mi jiääk. Thilɛ dhɔr mi jiääk kä thilɛ dhɔr mi jiääk mi te thi̱n. Ram mi jiääk ram mi lɛɛr rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ jiääk kä ba yu nɛnɛ nɛy diaal. Ku raan mi cɛ wee jiääk ala nɛn yɛ nɛy diaal ɛ wee jiääk. Kɛn mashakil i̱ bikɛ thuɔ̱k cuarɛ wä bikɛ pek thi̱n. Kä bi kɔn loc ni ɛn ciɛŋä. Thilɛ gua̱a̱th mi bi kɔn wä thi̱n. Cuanɛ rɔ̱dan pɔl kä cuanɛ rɔ yär. Ti diaal ti la thukɛ. Niɛ kɔn nɛ ti nɛn niɛn ti nɛ kɛ nɛn jɔŋni cikɛ ti thiak. Kä dämɛ cikɛ lɛ thuɔ̱k. Ci lɛ ben ni ti ji̱ di̱i̱ni. Mɛn ɛ ti diaal ti bikɛ thuɔ̱k kɛn diaal bi ben ni ti ji̱ di̱i̱ni ti a thi̱n. Ciɛ yɛn guut ŋɔaani ɛn ɛ ɣɔw cieŋ jɛ da̱k. Ca cua däk ɛ kä kɛɛl ɛ ŋui̱ la thukɛ la thukɛ ɛn da̱k ɛmɔ ɛ bɛ lɛ gɔaa bä. Ni duŋ jɛ la wɛt an yinɛ ŋäcɛ ni dee thuɔ̱k. Yɛn ka̱n believe ni dee ji̱ nuŋ tekɛ wecdiɛn i̱ wec mi cual i̱ wec mi cual i̱ wecdiɛn mi tekɛ bɛɛr ɛ tekɛ ni kɛ thɔr biɛl ɛn ka̱n believe. Ko̱ rial ɛ ri nɛ jɛ lap cikɛ ti thiak ɛn wurɛ mɛ. Jaram ni li kɛn mi ci kɛn i̱ käp ci ɣän mëë kɛn ɛ käp kɛ wäär kä tom kɛn i̱ jia̱c kɔ kɛ ŋɔaani jiök. Jiök ni jiök jiök la jiök raan i̱ jiök. Ɛn ɣöö walɛ dee ji̱ nuŋni lɛ ben tekɛ wec. Lɛl jɛ bɛc ini. Lɛl jɛ bɛc ini kä täämɛ ca wec ti diaal a bɛc kɛ kä bikɛ thuɔ̱k. Mëë dee nɛ kɛ 81. Tɛkɛ 81 kɛ wee 81 kɛ kɛn in rɛy kɔn wä kɛ nhiam. Mëë te nɛy kä i̱ te ŋuan ci nɛy ŋäc ɛ ɣöö ɛ dee la tɛmɛ ɛ dee la lɛ bɛ lat ni ti̱ti̱ni. Kɛ ɣöö i̱ te ŋuan yɛn a liŋɔ kɛ nɛy tëë kɔn wä kɛ nhiam. Kɛn tɛmɛ kä tëë diaal ɛ kɔn mɛn ɛ bɛc bɛc diaal ɛ kɔn cikɛ wä. Ɛn täämɛ mi ci wä wi̱i̱ kä Jubɛ biɛ jek ɛn ti ci gɔw kɛ thɔr biëëli ti di̱t kɛ ŋu te na kɛ. Ala wec te ram ni cärɛ mi ci na ala wec te ram ni thor bil te ram ni kɛ amar te ram ala wec te ram ɛn an jaŋ i̱ dee kɛ jek. Mi jiök yiëë nɛy dee kɔn tëë kɔn wä kɛ nhiam. Ji̱ Nyanya Tuut dee kɔn dee te thi̱n kɛ nhiam tëë te kä Bil Pa̱a̱m kä te kä Itɛŋ. Lɛ kɛn cam muɔ̱ɔ̱n mi ca kulɛ wuɔc piny ba kulɛ wä gɛth piny. Muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔaŋ kɔaŋ mɔ ca thar. Yɔ dɔ̱ŋ ca lɛ wä yiëk kui̱ yɛn ɛ cam wä ni muɔ̱ɔ̱n ni cam wä ni kɛ. Ba yɔ dɔ̱ŋ bi yɛn lɛ wä jek ca yiëk bia kulɛ wä gɛth bia kulɛ bɛ nyɔk ɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ ti yɛ pi̱u. Ca tɔ̱tɔ̱ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn tɔ̱tɔ̱. Right now ɛn täämɛ la raan wi̱cdɛ a yor nhial. La kuän ɛmɛ, kuän ɛmɛ ca nɛn ni jɛ, thil ni jɛ. Ni kuän. Mi cia ri jɛ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tɔɔt nɛn tɛ ram mi ci kɔaŋ thal. Bia kulɛ wä moc lɛ wä pi̱w. Kui̱ yɛn lɛ mal. Jɛn Junub, jɛn wec ɛnɔ, jɛn wec ɛmɔ. Jɛn wec ɛmɔ. Cäŋ ni Kiir Mayardit kenɛ kɛ jek ɛn tɔ̱tɔ̱. Cäŋ ni Garaŋ kenɛ kɛ jek ɛn tɔ̱tɔ̱. Mɛ wäkɛ kɛ 83 jek cukɛ wä kä cu luäk mi di̱i̱t cuɔ ben. Cäŋ ni tɔ̱tɔ̱ ken kɛ jek. Kɛn täämɛ ya lɛ lan ɣöö di ca lan ɣöö te kɔn kɛ country. Lɛ lan ɛ täämɛ ci lɛ ben ti kɔk ɛ jɛn kua̱c lɛ jiök ɛ ti diaal i̱ bikɛ thuɔ̱k. Cuanɛ lɔcdan, cuanɛ jɛ luäär. Cuanɛ rɔ̱dan guic cie ci ɣɔw da̱k. Cuanɛ jɛ guic cie nuääri cɛ thuɔ̱k. Cuanɛ jɛ guic cie dhɔn nuääri cɛ da̱k. No. Ŋot ɛ bɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɛ. Ti bɛc bɛɛc ti ci kɔn te thi̱n ti ci thuɔ̱k. Kä mäni ɛmɛ bɛc bɛc ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Ɛma Riɛk Macar ba lony kɛnɛ nɛɛkɛ ba kä lony. Fi ma ba ba kä lony, thil mi bikɛ pen lony ba kä lony. Thilɛ mi pen kɛ lony. Whether luk bɛ mäni nɛy ba kä lony. Kɔnɔ ɛn cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ, lakin te ti go̱o̱r kɛ ruac. Nyin kɔnɔ ti go̱o̱r kɛ ruac. Go̱o̱r kɛ ruac kɛ ɣöö dhɔran ɛmɛ ca dhɔr mi cärɛ kɛ gua̱a̱ mi ji̱kɛ cikɛ kɛɛr. Cärɛ mi ci na kɛɛr kɛ tik dhɔran ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n kɔn wä. Ni a lo̱n yɛ kiɛɛr ɛ tɔ. Ti niɛɛnɛ jɛ raan ɛ tekɛ ni̱i̱ni. tekini, tekini ni gua̱th ti kun a cuuc thi̱n. Tekini. Lakin kua go̱o̱ri nyɛ nɛy diaal ni ɛ ca dee bɛ wä tëë ram mi ci dee lɛ ben te thi̱n. Duundɛ ɣöö ɛ naar ci näk, ɛ cieŋ ca däk, cu na näk, cu dhɔr däk kɛ muɔth laadu. Ɛ wec ca ku thuk no̱o̱ŋ raar ɛ wec nɛɛni diaal thilɛ riɛk mi te thi̱n. Ɛ ram ɛ ku mi̱th thi̱n, ɛ ram ɛ ku läth thi̱n, thilɛ riɛk. Lakin raan ci go̱o̱r ɣöö bɛ dhɔr yɛn däk. Ciɛ mɛ la̱t ɛ gaat kɔn. Cɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱tɔ̱ de la ben jiök kɛ Kiir Mayardit wa yiëë niɛk rɔɔdun. Kiir Mayardit wa yiëë mɔ, ɛ jɛn ɛ liny kɔn kä Jubɛ. Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn ɛ liny kɔn kä Jubɛ. Ɛ jɛn ram ɛ thum nuɔ̱ɔ̱ri kä Jubɛ. Kiir Mayardit la ben la̱r kɛ yɔ. Mal mi gɔaa. Kiir Mayardit la ben yɔ yiëë, Kiir Mayardit wa yiëë, ɛ jɛn ɛ thuk kɔn kɛ näk. Cu ya päl ruëëc mi gam yɛ Kiir Mayardit wä yiëë jɛ ram ëë näk nuɔ̱ɔ̱ri, thuk nuɔ̱ɔ̱ri kɛ näk. Ram ɛ bä ji̱ bä kuɔk ji̱ mɔ wër Kiir Mayardit wä yiëë ŋäcni ɛ tëëkɛ mi ca ka̱m jɛ. Ram ɛ bi ji̱ bä kuɔk wä wër Kiir Mayardit wä yiëë jɛn bɛ ben ni ɛ wi̱n ɛ mi ɔ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca ka̱m jɛ. Jälɛ kɛ yio̱o̱kɛ ji̱n ca yɛ mɔ yio̱w. Ca yɛ mɔ yio̱w di ram a ri̱i̱ŋ Kiir Mayardit wä yiëë, SPLA wä yiëë, tëëkɛ yio̱w di ca ka̱m jɛ ni ɛ wi̱n ɛ mi ti ca jakä wër wër. Ji̱n nɛ mɛ bɛ bi la̱ny ful yäŋ mi tɔt cɛ ka̱m ji̱. Kiir ca lo̱k ɛn ɛ diaal ciɛ lo̱k kɔn kärɔ̱. La dɛŋ kat ci yɛn ka liŋ ɛ täämɛ ruac ɛ lat kɛn ciɛ lo̱k kɔn kärɔ̱. Mëë dan lo̱k ɛ kɔn kärɔ̱. Ɛ täämɛ ca ku lo̱k ɛn ɛ diaal mäni ɛn dɛŋ kat ni kiɛn ca ku lo̱k ɛ kɛn. A guɛɛr nɛy ti lɛl ɛ nhɔk ɛ täämɛ ci ka nuɔ̱ɔ̱ri. A lät ɛ yɛ nɛy ti lɛl ɛ nhɔk ɛ täämɛ ci ka nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ni ɛn mi cɛ puɔ̱nydɛ kɛn ji̱ wecdi ro̱o̱l ɛn diaal a lo̱k ɛ kɛn. Ɛ täämɛ nɛy ti ciɛl ɛ bɛ nɛn ni tëëkɛ nɛy ti wä Kiir Mayardit wä yiëë ci ka nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ram mi dee yɛn näk ɛ näk ɛ dan mi dee yɛn mɛ wä bi yɛn ɛ lɛ bɛ kuany la kuäär gari nuɔ̱ɔ̱ri. Wi̱dan mɛ ya thi̱n ɛ puc ni wi̱dan mɛ tëë thi̱n ɛ puc lätdɛ. Kä mɛ nɛkɛ kɔn a leŋu mikɛ kɔn naath, mikɛ kɔn naath ti com ti lɛ nɛɛkɛ ti dee kuany ba kuäär ŋu nɛkɛ kɔn rɛy wec ba kɔn lic. Wuni cuanɛ rɔ luär, cuanɛ rɔ dan luär. Ti diaal canɛ kɛ luäŋ a läni. Ni ɛ Kiir canɛ jɛ luäŋ a juɔc. Ɛ jɛn cia kulɛ wä nɛn luny ni kɛ gaat kɔn a ɣöö canɛ kɛ juɔc. Ɛ jɛn ku yɛl a wä nɛn luny ni gaat kɔn wiakɛ kɛ ɣöö pa̱nykiɛn jɛ kɛ däk. Kɛn dɛŋ kan ni cik cɛ kɛ däk. Marwaat. Ɛ jɛn kua gaat kɔn a wä nyɔk a cuɔ̱ɔ̱c a wä ni yɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn cɛ kɛ dhal kɛn dɛŋ kan ni Marwaat. Lakin gaat kɔn ti go̱o̱r nɛ cap, go̱o̱r nɛ cap mi banɛ cap kɛ, go̱o̱r nɛ cap mi banɛ luɔtdiɛn jäk kɛ jɛ. Kɛn ti ca moc kɛ yio̱w ti bi kɛn ben a wä Kiir Mayardit wa yiëë. Go̱o̱r nɛ cap mi banɛ luɔtdiɛn jäk kɛ kɛ gaat ɛ ti. Ti ci lia̱a̱ nɛɛni kɔn pa̱r wee ti lia̱a̱ ci li̱w ɛ nɛ kɔn ci kɛn ɛ pa̱r wee. Ɛŋu ca ka thiec kɛ mɔ nɛy dee a näk kɛ Kiir ca bä lat di mi yɛn nɛy dee kɔn la bä ni jiök kɛ bia ɛ ɣath pia lɛ wa yiëë. Ɛŋu ci yɛn ka thiec yɔ nɛy tëë nuɔ̱ɔ̱ri dee ca näk ca bä lat di? Ɛŋu ci yɛn ka thiec? Tëëkɛ ram dee näk ɛ näk ɛ dan kä dee ɛn mɛ wee kuany yɛn ɛ kuäär. Duŋ nhɔk ɛ kɔn ni kɛ kɔn nɛɛkɛ dee kɔn näk ɛ näk ɛ dan rɛy wec. Dee kɔn bok ɛ dee nhial kɛ bok ni mɛ dan ɛ bok ɛ kɔn ni ciɛ man ni Dɛŋ ka ni cɛ kä mɛ bok. Kiir Mayardit kä nyieŋɛ ni ciaŋ nyieŋɛ gɛ dec näk kɛ rɔɔdiɛn lät kɛn ti jiäk ciaŋ mɛ liŋ cɛ dhɔr. Dɛŋ ka ni mɛ waŋ kɛ riey nhial. La South Sudan cuanɛ rɔ luɔr banɛ jɛ ruac. Banɛ jɛ ruac. Ku thilɛ mi di thilɛ South Sudan mi dee mi wä nhiam ɔ thilɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛn. La wä yɛn tha̱a̱ŋkun te lɔcdun kɛ diw. Thilɛ mi dee mi wä nhiam ɔ thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n ɛ gɔaa. La nuɔ̱ɔ̱r dhɔ nuɔ̱ɔ̱r mi kɛ rɔ pal piny ci South Sudan rɔ dee mɔ pal piny liɛŋ a yɛn i̱ gɔaa kɔn kɛ kɔn kui̱ wec mi di̱i̱t kui̱ kɛl mi tekɛ luaŋ. Cucɛ di wi̱i̱ South Sudan mi ken dhɔn wä rɔɔdɛ pal piny i̱ bɛ rɔɔdɛ pal piny ji̱ ram ɛmɔ. Ka̱a̱ŋ ni rɔɔdu thilɛ dhɔn South Sudan bi rɔmɔ pal piny mi ken dhɔn wä rɔɔdɛ pal piny. Ɛn tɛmɛ kɛ wä cɛ kɛ ku gɛy kualɛ ɣööŋni gaat kɔn wiaa nak kärɔ kärɔ. Ɛ pi̱n yɛn a dee kɔrɔ näk rɔ la kɔrɔ a näk rɔ ni ŋuɛn cɛ rɔ pay tuɔɔk canɛ rɔ näk ni kädi. Canɛ rɔ kɔn canɛ nyieen ni kädi kɔn nuɔ̱ɔ̱ri canɛ nyieen ni kä kamarat kɔn kärɔ. Ŋuɔ̱t bä dee rɔ nyɔk ko̱r bä. Mi kuɔk kɛ kɔn mi ci kɔn a go̱r. Mi kuɔk kɛ kɔn mi ci kɔn a go̱r dee kɔn nyieen bä kärɔ thilɛ riɛk mi te thi̱n kɛ kɔn nyieen kärɔ ni wɛ. Ciɛ ni wä banɛ nyieen kärɔ. Anyway, thank you very much. Nɛy ti naath ɛn ni banɛ rɔ ku lony. Banɛ lɛ ji̱ gurun kɛ buɔ̱m Kuɔth. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. La wɛ ja ciarɛ kɛ ba la wä liŋ radädiɛn. Kɛ mi la ciarɛ jɛ wä bi ra bɛ la wä bɛ radädiɛn bɛ la wä liŋ thi̱n. Ɛn jɛ ɛn kɛ ruaacni ti gɔw kä bä. Com na rɔ kɛ. La com kɔn rɔɔdan kɛnɛ wä banɛ rɔ bum. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ ɣöö ruac ɛ jɛn cak puɔ̱ny, ɛ jɛn i̱ cak ɣɔw, ɛ jɛn i̱ cak ɛ ti diaal. Mi ci na ruac tëë ti dee jiääk. Kɛ ɣöö ruac tëë wanɛ ɔ ka̱n ɣɔw ni cak. Ɛn ti diaal cakɛ kɛ ruac. Mɛn ɣɔw mɛ cak jɛ kɛ ruac, raan cak jɛ kɛ ruac, ti diaal cak kɛ ruac. Cuanɛ ruac ɛ dhɔalnɛ. Ruac, la ruac cuanɛ ja dhɔalnɛ. Ruac ɛ jɛn i̱ cak kɔɔw. Kɔnɔ, thank you very much. Bi Kuoth kɛɛl kɔn yɛn cäŋ ɛmɔ. Thank you yɛn nɛy diaal kɛ tam yan naŋ kɛɛl. Banɛ lɛ jɛ kɛ run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Thank you. Bye bye.